Morto i Resurekshon. Lesa pa estudio di e siman aki, Juan 11 11, Juan unu un te kuater, Lukas ocho, 54 i 55, Juan 5, 28 i 29, Mateo 5, 22 i 29, Juan 11, 38 te 44. Esaki el a papia i despues el a bisa nan, Nos amigu Lázaro a pega soño, ma ami ta bai pa mi lant'é for di soño. Na prinsipio tabata e Palabra, i e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios. E tabata na prinsipio ku Dios. Tur kos a bin na eksistensia pa medio di dje, i fuera di dje nada di loke ta eksistí no a bin na eksistensia. Den dje bida ta, i e bida tabata e lus di hende. Ma el a kohe e mucha na su man i a bisa na bos altu, Mucha, lanta! I e mucha su spiritu a bolbe i el a lanta mesora. I Hesus a duna òrdu pa dun'é algu di kome. No straña boso di esaki, pasobra e ora lo yega den kual Tur ku ta den graf lo lanta tende su bos i lo sali, esnan ku a hasi bon pa e resurekshon di bida, esnan ku a kometé maldat pa e resurekshon di huisio. Ma ami ta bisa boso, ken ku rabia ku su ruman lo ta kulpabel dilanti korte, i ken ku bisa su ruman, Kèns, lo ta kulpabel pa bai dilanti konsilio, i ken ku bisa bobo lo ta kulpabel pa bai den kandela di fièrnu. I si bo wowo drechi hasi bo trompeká, sak'é tira afó, pasobra ta mihó pa bo ku un di bo miembronan di bo kurpa bai pèrdí i no henter bo kurpa wòrdu tirá den fièrnu. E ora ei Hesus, profundamente konmoví atrobe, a yega na e tumba. Awor esaki tabata un kueba i tabata tin. Un piedra poné na su entrada. Hesus a bisa, Kita e piedra. Marta, ruman muhé di esun ku a muri, a bis'é, Señor, ya e mester ta hole malu kaba, pasobra e tin kuater dia morto. Hesus a bis'é, Mi no a bisa bo, si bo kere, lo bo mira e gloria di Dios? Anto nan a kita e piedra, i Hesus a hinsa kara wak ariba i a bisa, Tata, mi ta gradisí bo ku bo a tende mi, i mi tabata sa ku bo ta tende mi semper, ma pa motibu di e pueblo ku ta pará rònt di mi, mi ta bisa esaki, Pa nan kere ku ta abo a manda mi. I despues ku el a bisa e kosnan aki, el a yama na bos altu, Lázaro, bin pafó! I esun ku a muri a bin pafó ku su mannan i pianan lorá den paña di graf, i tabata tin un lensu lorá rònt di su kara. Hesus a bisa nan, Lòs'e, lag'e bai. Teksto di memoria. Hesus a bis'é, Ami ta e resurekshon i e bida. Esun ku kere den mi lo biba, maske e muri. Juan 11, 25. Hende ta nase ku un repulso pa morto, pasobra nos a wòrdu kreá solamente pa biba i nunka pa muri. I morto ta un intruso, e no mester a eksistí. Pa e motibu ei, durante su ministerio terenal, Hesus a mustra simpatia inmenso pa esnan ku ta sufri morto di un ser stimá. Ora el a mira e viuda di Nain hibando su úniko yu hòmber na su graf, E tabatin kompashon di dje i a bisa, No yora. Lukas shete 13. I ora Señor a mir'é, el a sinti kompashon p'e i a bis'é, No yora. Pa e tata ku kurason kibrá pa su yu muhé ku a kaba di muri, Kristu a konsolá, bisando, No tene miedu, solamente kere. Marko 5, 36. Ma Hesus, kende a tende loke a wòrdu papiá, a bisa e ofisialnan di snoa, No tene miedu, kere solamente. Kada bes ku morto afektá nos sernan stimá, Hesus ta wòrdu mové tiernamente dor di nos ferdrit. Su kurason di kompashon ta yora ku nos. Pero Kristu ta hasi hopi mas ku yora. Pasobra el a konkistá morto ku su mes morto i resurekshon, e tin e yabinan di morto i e ta primintí pa lanta ariba tur esnan ku kere den dje pa bida eterno. Esaki ta e promesa di mas grandi ku a yega di duna nos den Dios su Palabra. Di otro forma, si morto tabatin e último palabra, henter nos bida i tur loke nos a yega di logra, lo tabata en bano.